Oke, setelah saya perhatikan, buset ngeprank. Ini, kenapa ini bisa seperti ini? Harusnya kan kencang ini. Ini baut manifold. Harusnya ini kencang. Kenapa bisa seperti ini? Kenapa ini? Ya. Oke. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kawan-kawan semua? Mudah-mudahan sehat. Amin ya rabbal alamin. Oke. Di depan saya ada motor Yamaha Mio mogok. Katanya sudah ganti busi. Nah, awalnya motor ini hidup, terus mati. Setelah ganti busi, tetap saja mati. Nah, kita sekarang mau cek apa penyebabnya. Kontak untuk klakson oke. Dan untuk motor ini tidak usah pakai aki juga bisa hidup. Tentunya dengan cara diengkol. Nah, kita cek kabel masanya. Di sini kabel masanya. Apakah tersambung dengan benar atau lepas? Kalau dari soketnya tadi tersambung. Kita buka dulu bagian bagasinya. Jadi kita tes, maklum ibu-ibu ini yang pakainya. Coba ada pengapiannya di sini di kabel koilnya. Oke, ada yang pengapiannya. Oke. Ada ternyata. Coba saya tes lagi. Dan katanya untuk businya sudah diganti. Jangan-jangan bensinnya habis, karena katanya tadi sempat jalan.
Atau bisa juga faktor korslet karena ini komposisinya juga sudah pecah. Atau jangan-jangan hanya ingin berkunjung ke bengkel saja. Mamat di mana beliau teh Mamat? Coba kita engkol. Oke, setelah saya perhatikan, buset ngeprank. Ini kenapa ini bisa seperti ini? Harusnya kan kencang ini. Ini baut manifold. Harusnya ini kencang. Kenapa bisa seperti ini? Kenapa ini? Saya pasang lagi. Motor sudah hidup. Ternyata tidak pas dengan lubangnya. Dan ternyata ini lubang bautnya sudah selek. Berarti ini harus di gerat ulang atau di recoil bisa. Sudah selek. Kalau seperti ini bakalan susah hidup terus. Nah, sekarang kita akan perbaiki nih bautnya atau lubang bautnya. Sudah hancur sudah. Namanya Mamat, namanya bengkel. Terabas Mamat, terabas. Gunung ulin tuh Mamat, tong gawe wae lah. Nah, kalau baut yang satunya lagi tuh masih tetap menggunakan baut standarnya dan langsung ditap, gak usah dibor lagi karena sudah besar. Ya Pak, ya. Ayam loba banget. Hah? Gawe nganying cetel awe meureun. Gawe teu sepul dinya tukang ini mah. Cenah nongkrong can si Dede teu puguh si Dede mana sila bengkelna ieu wae tempat nongkrongan.
Karena lubang manifoldnya sudah besar, maka langsung saja kita pakai baut 12. Nah, jadi itu penyebabnya, paman. Dan di sini karbunya sudah menggunakan karbu motor Honda Karisma. Jadi yang bermasalah baut di sini sudah selek dua-duanya. Meskipun ini sudah besar, ini sudah juga tadi masih standar, tapi sudah diperbesar juga. Kemudian saya cek juga dulu pengapiannya, takutnya dari pengapian, dan ternyata setelah motor hidup, tapi dari sini tadi baut yang di sini loncat-loncat, baut standarannya. Oke, itu saja tutorialnya. Saya di prank baut manifold. Saya pikir dari pengapian, nggak masalah sebetulnya. Oke.